Ingerlatseqatigiiffiup Namminersorlutik Oqartussani pigineqartup Royal Greenlandip nioqqutissiani nunani 40-50-ini tuniniagarivai. Tassalu nioqqutissiat nunatsinneersut pitsaassutsimikkukkut akimikkullu naapertuuttumi inissisimappata pisisartunit pisiariumaneqartarput. Nioqqutissiat nunatsinneersut nunanut allanut tuniniarnissaat sooruna pisariaqartikkipput. Nunani allani naalakkersuinikkut pissutsit nunatsinnut qanoq sunniuteqarsinnaasarpat. Nunanut allanut ammasumik attaveqarneq matoqqasumilluunniit pissuseqarumaneq qanoq isumaqarpat. Minutsini 25-ni tullinnguuttuni tamanna sammissavarput, Qiviarfimmut isiginnaarluarisi. Aallakaatitimilu pulaartigivakka alaatsinaattut Kuupik V. Kleist aamma Pavia Reinemann, tikilluaritsi. Nunatta eqqaani imartatsinninngaanniit qaqinneqartartut tamarluinnangajammik nunanut allanut tunineqartarput. Tassa Royal Greenlandip ukiumut kaaviiaartitaasa 5 milliarder koruuniusut ilaat 20 millioner koruunit tassaapput nunatsinni namminermit tunisinikkut isertinneqartartut. Nioqqutissiat nunanut allanut tunineqarnerisigut akissaqalertarpugut fladskærmitaarnissatsinnut, korputaarnissatsinnut, illusinissatsinnut, aammalu ilinniartitaanernut aammalu utoqqaat isumagineqarnerannut aamma akissaqalertarluta. Avammut niuerutitta saniatigut isertitatta aamma ilagivaat, tassa ukiumoortumik qallunaat nunaata tapiissutai 3,8 milliarder koruunit missaanniittut. Royal Greenlandip niuerfiisa pingaarnerit ilagaat Kina. Tassani niuerfimmut tunisat ukiut kingulliit tallimat arfinillit ingerlaneranni pingasoriaatinngorsimapput. Kinami pisisartut annerusumik pisiarisarpaat qalerallit aamma raajat. Tunisallu ukiumut 800 millioner koruunit missaannik aningaasartaqarput. Paaviaraq, nioqqutissiat nunatsinninngaanneersut eqqarsaatigalugit Kinami niuerfiit sunaana immikkoorutigigaat? Apeq, taanna soqutiginartuuvoq pissutigalugu ataatsimut eqikkaalluni paasinninnissamut periarfissatsialassuugami. Tassa Royal Greenlandi assersuutigineqarpoq uani tassa 5 milliardit missaanniit kaaviiaartittarpai. Taakkunanngalu 800 millionit Kinamut tunineqartarput. Assersuutigalugu nunatsinni Royal Greenland 20 millionit missaanni nalillit tunisarpai. Tassa imaappoq 5 milliardininngaanniit kaaviiaartitani 0,4 procent. Tassa 1 procentilluunniit mikineq affarinngisaa. Taavalu 800 millionit aallaavigissagutsigu Kinamut tunisartakkagut. Taava 2,5 procent missaaniippoq. Taamaakkami taakkua pingaarutilerujussuuvoq, uagut avammut niuernissarput nunatsinni tunisassiagut aalisakkat eqqarsaatigalugit avammut niuerutiginissaat. Taamaalillutami akissaqalertarpugut nunatsinni inuulluataarutaasinnaasunik pisiortorsinnaanissatsinnik. Aammali soorunami nunatta ingerlanneqarneranut, naalakkersorneqarneranut allatigullu ingerlanneqarneranut akissaqalertarpugut sulisut akileraarutimikkut akiliinerisigut. Tassa nalaatsornerinnaanaviagunanngilaq ungasissorsuunngitsukkut aamma naalakkersuisut arlaqalaartorujussuullutik Kinamut angalaaqataapput. Kina inupparujorujussuaqarpoq. Qaqitagut tamaasa pisiarisinnaagunarpaat aamma qalerallit eqqarsaatigalugit. Ajornanngippallu qalerallit nioqqutissiarineqanngitsut namminneerlutik, nammineq taanna isumagerusuttaramikku. Taamaammat naleqarnerulissitsisarnaarpianngilagut nunatsinni immini Kinamut tuniniarniarutsigit nammineerlutik taanna isumagerusuttarmassuk. Tassami ila Kina ukiuni makkunani 1,4 milliardini inoqarpoq. Taavalu 2010-mi assersuutissagutsigu Europamiunut sanilliullugit 300 millionit tassa Amerikap inuisa amerlaqatigipiagai. Atuarissaartuupput Europamiunut sanilliullugu atuarissaaqatigalugit tassa. Taamaakkami pisisussanik tassani peqarluarpoq. Taava aalisakkat eqqarsaatigalugit Kinamut tunineqartartut taama amerleriarujussuarsimatigippata tuniniaanerlu iluatsissimarpasimmassuk. Taava eqqarsartoqarsinnaagunarpoq puisit amii immaqa aamma tunisinnaasugut tamaasa taakkununnga tunisinnaagaluarpagut. Kisianni maaliinnarluni taanna pisinnaarpasittagu susoqaqqaartarpa tuniniaassagaanni taama inunnut amerlatigisunut aamma? Tassa Kinamiu niueqatigissallugit imaluunniit arlaannik isumaqatiginninniarfigissallugit pingaartitaat siulleq tassaasarpoq oqaloqatigiissinnaaneq, ila oqartarput: Aa, inuttut ilisarisimalerutta taava makkua allat sammiumaarpagut, taamaammat kineserinut pissusilersuutit arlaannik angusaqarniarluni Amerikkarmiunut imaluunniit Europamiunut allaassuteqarput imatut qeqatasoorujussuarmik aallartinneq ajorput. Kisiannili kingornatigut aalajangersimasorujussuarmik pissuseqartarlutik anguniakkatik angorusullugit. Tassa ilumoorputit Kina inuttussutsimigut pissaanerujussuuvoq aammalu ukiuni kingulliunerusuni atugarissaariartornerup kinguneranik ila aningaasarsiornermi nunarsuaq tamakkerlugu pissaaneqarniunnermi Kina ajugaalersuaq immaqa oqaatigineqarsinnaavoq USA-kkut G7-milu ilaasortat allat, tassa aningaasarsiornikkut siuarsimanerpaat naleqqiulluni. Taamaattumik kineserinik niueqateqarneq pingaaruteqartupilorujussuuvoq. Naak naalakkersuinikkut aamma allatigut, qanoq oqassuunga, nuannerpallaanngitsunik kinguneqarsinnaagaluartoq immaqa tikissinnaassavagut kitaamiunut naleqqiullugu naleqartitaat suunersut aammalu kineserinik niueqateqarniaraanni suna piumasaqaataanersoq. Kisianni tassa naammagittartariaqarpoq Kinamiut peqatiginiaraanni ullormiit ullormut suleqatigiinneq pilerneq ajorpoq. Ilisareqqaagassaasarput. Tassami aallartikkajuttarpoq inuit imaluunniit niuerfissat attaviinerani naalakkersuinikkut suliaqartut siulliullutik attaveqarajuttarput. Tamatuma kingorna tunisassiortut aamma attaveqartariaqarput. Tassa imaakkami tunisassiortut tunitsivigisinnaasamik tuniniaaqqittartut nunaminni attavigisarpaat. Taavalu suleqatigiinneq tassani naalakkersuinikkut suliaqarnerup kinguneranik ilusileriartuaarneqartarpoq. Taamaakkami ullormiit ullormut naammassineqarneq ajorpoq, qaammatit arlallit imaluunniit ukiut arlallit taanna isumaginneqartariaqartarpoq. Tassa nikalluiaattariaqarpoq taamatut pilersitsiniaraanni. Tassalu immaqa aamma taanna tikilaarsinnaavippoq, avammut una niuerneq suna, qanoruna pisariaqartitsisoq, uagut inuiattut avammut niuersinnaassagutta uagutsinnut tamanna sumi piumasaqaatitaqarpa, susinnaasariaqarpagut? Tassa ikinngutissarsiortuarneq taanna salliuvoq ila, naak uagut ikittunnguugaluarluta inuiattut, malunnarpoq aamma naalakkersuinikkut eqqumaffigineqartoq tamanna nunanut allanut pisortaqarfimminngaanniit ikittunnguugaluarlutik ulapittorujussuullutik taamatut suliaqartut malunnarpoq, aamma illit oqarnittut qanittukkut naalakkersuisuni ilaasortat arlallit Kinamiipput, ukiumoortumik, ukiumoortunngornikoorpasippoq Kinamut tikeraartarneq, niuerfittut ila kammalaatigiinneq attaveqatigiilluarnerlu attakkumallugit. Taamaammat niueqatigiinnermi sumiluunniit attaveqarluarneq aammalu imminut ilisarisimaneq tatigeqatigiissinnaaneq taanna aallaaviuvoq aamma pingaartorujorujussuulluni. Naatsorsuutigineqarsinnaaneq. Tassami naatsorsuutigineqarsinnaaneq ulluni kingullerni soorlu Royal Arctic Linep ingerlanerliornerata kingunerani ila taanna niuertut arlallit tikkuarpaat. Naatsorsuutigineqarsinnaanngikkutta ulloq una nioqqutissat taakkua apuukkumaartut niuerfimmut, taava niuernerput imaassinnaavoq imaattortoq. Ajalusoortoq imaluunniit niueqatigineqarusukkunnaartugut. Tassa naatsorsuutigineqarsinnaaneq taanna pingaarutilerujussuuvoq. Tassa taamaappoq, tassami siullermik ila uagut Kinamut assersuutigalugu taanna eqqartorparput. Tunisassiassagut pisarisarnissai qularnaattariaqarpoq. Taassuma saniatigut tunisassiarinerit aammalu assartorneqarnissaa soorlu Kuupiup taagaa. Assartuineq pingaaruteqarami ataqatigiissaagassarpassuaqarpoq. Taavalu soorunami apuuffissaanut aamma tunngatillugu aamma piareersimasoqartariaqarpoq. Tamakku tamarmik naalakkersuinikkut aammalu tuniniaasunut tunisassiortunillu isumagineqartussat. Tassa Kalaallit Nunaat avammut niuissaguni, avammut niuertuuguni, naatsorsuutigineqarsinnaassagunilu avaqqunneqarsinnaanngilaq assartuussinermut tunngasoq naatsorsuutigineqarsinnaasoq piujuaannavittoq isumaqatigiissutit naapertorlugit. Tassami naammanngilaq tunisassiaqarneq. Allarparujorujussuit allat ila. Eqqartoreerpagut soorlu attaveqatigiinneq, kammalaatigiinneq, assartuineq. Nioqqutissap pitsaassusia, akiisa unammillersinnaanissaat. Sorparujorujussuit nakkutigineqartariaqarput aamma minnerunngitsumik piumassuseqarnissaq nunani allani niueqateqarnermi oqaloqateqarnissamut soorlu. Illit aallarniininni mattusimaneq, imminut mattusimaneq imaluunniit ammasumik periuseqarneq taakkua eqqarsaatigissagaanni nunatsinni apeqquserneqarsinnaanngilluinnartumik nunanut allanut ammasuusariaqarpugut. Aamma pingaartumik ila tunisassiagut taakkuinnaagallartillugit tassa immami pisut kisiisa tunisassiarivagut allarpassuarnik assigiinngitsunik periarfissaqanngilagut arlaat appariartuleraangat taava illuatungaani allanik annertunerusumik tunisassiorsinnaavoq. Taakkua periarfissaqanngilagut. Taamaammat mianernartorujussuuvoq aammalu nakkutigeqqissaagassaavoq nunatta avammut niuernera pisariaqavilluni. Tassa kiinaagaluarpat, tuluit nunaajugaluarpat, nunat allaagaluarpat ila pinngitsoorani naatsorsuutigineqarsinnaasariaqarpoq uagutinninngaanniit taakkununnga assartorneqarluni apuunneqarsinnaanissaa piffissaq eqqorlugu. Aap, tassa taamaappoq. Kisianni aamma alla pingaarutilik tassa. Nunami allamiut kiinaannaanngitsut, Europamiut, Amerikkarmiullumi, nunarsuarmi tamarmik niuerfiusut piumasarileraluttuinnagaat tassa aalisakkanik tunisassiortuuvugut avammut niuerlugit. Taakkunannga atorluaanissaq imaappoq aamma nungusaataanngitsumik atuinissap pingaaruteqaraluttuinnarnera tassani ersaraluttuinnarpoq. Taamaakkami sorpassuupput avammut niuernermi attaveqarnerit, tunisassiornerit, atuilluarnerit uumassusilinnut. Tassa tamakkuupput pisisartut piumasaqaataat, tassa pingaarutilik aamma taanna annertusiartortoq uppernarsarsinnaassagipput nungusaataanngitsumik atuinerput. Uagut aalajangersinnaanngilarput qanoq ittut tumi qanoq iliussalluta kisitta. Kisianni aamma tigusisuttatta pissusilersuutigut aamma akuerisinnaasariaqarpat. Ima kiina uterfigeqqilaarlugu Kuupi, nalunngilarput Issukasiani saviminissamik piiaaffissamut tunngasut kiinamiut pisiarinikuugaat qamani Nuup Kangerluata iluani. Taavalu aamma nalunngilarput Kuannersuarni piiaanissamut atatillugu suliniuteqartut GME-mi piginneqataassutit 12,5 procentit kiinamiunik pisiarineqarsimasut. 12,5 procentiugallartut. Kisianni ingerlaannaq atunngilaat taakku periarfissat. Sunaana utaqqigaat? Kiinamiunuku qanoq eqqarsartartut? Tassa kineseri immaqa niueqatinut allanut naleqqiullugit, piffissaq ungasissorujussuaq eqqarsaatigalugu pilersaarusiortarput. Aamma utaqqisinnaassuseqartarput piffissaq eqqortoq naapertorlugu ila iliuuseqarnissaminut. Saviminissaq eqqarsaatigigaanni ilimanarpoq massakkuugallartoq pilersorneqarnertik naammagisimagaat, pingaartumik Australiaminngaanniit aamma namminneq tunisassiaqarput. Taamaammat Issukasiani saviminissaq immaqa massakkorpiaq imatorujussuaq pisariaqartinngilaat. Kisianni takusinnaasimassavaat ukiut imatut amerlatigisut qaangiuppata taava pisariaqartilissavarput, taava Issukasiani piiaaneq aallartittariaqassaaq. Aamma Kuannersuarni aatsitassat qaqutigoortunik taaneqartartut saniatigut aamma uranisiorfittut ingerlanneqarnissaa pilersaarutaavoq. Tassanilu kineserit massakkut piginneqataassutsit ima annikitsunnguatut oqaatigineqarsinnaasut pisiarisinnarlugit, kisianni isumaqatigiissusiornerminni ilanngussimavaat 60 procent pisiarisinnaanngorlugu piiaasoqalerpat. Taamaalillutillu ila aamma Islandimi aammalu Issittumi allani inissikkiartuaarput kiina soqutigisalittut. Makkualu toqqaannarnerusumik soorlu Europamiut, Danmarki, USA, Canada, kingaakannersumik Issittumik soqutigisaqarnertik oqaatigisaraluarlugu aammalu takutikkusuttaraluarlugu aningaasaliisarnera annikitsuarakasiuvoq. Taamaalilluni ila kiinap unammillerneqarnerani kinguaattooriaannanngorlutik Europami. Tassa. Sapaatip akunnera kingulleq Bruxellesimi uanga ataatsimeeqataavunga tamakkununnga sammisumik. Europamiut piareersimasuuteqanngillat ila aningaasaliinissamik. Taamaalillutillu unammillernerminni kinguaattooriaannaallutik. Tassa imaanngilaq uninngaasikkamikkit massakkut sunianngitsut utaqqippulli piffissanngorpat imaat atuisunngornissaminnik taakkuninnga piiaaneq eqqarsaatigalugu. Soorlu saviminissi eqqarsaatigalugu. Kinap nunarsuarmi unammilleqatigiinnermi qaffakkiartuinnarnera ilaatigut tamakkuninnga pissuteqarpoq. Siunissami ungasissumik pilersaarusiorsinnaaneq aammalu utaqqisinnaassuseqarneq. Tuluit Nunaannut ikaalaassaagut Kinaminngaanniit. Tassa Tuluit Nunaat tassaavoq Royal Greenlandiminngaanniit aamma niuerfiit pingaaruteqarluinnaqqissaartut ilagisaat. Royal Greenlandiminngaanniit Tuluit Nunaannut tunineqartartut amerlanerpaartaat tassa to tredjedele tassaappoq raajat, uutat qalipaajakkat. Taakkualu nioqqutissiornerminni imatut atorajuttarpaa sandwichit raajanik akullugit. Taakkualu raajat imaat nunatsinninngaanneersut akisuallaalersimappata imaassinnaavoq allanik akikinnerusunik imaat taarseraat, soorlu raajanik nunani kiattuni tukertittakkanik imaluunniit kukkukuuaqqat neqaannik. Tassa ukioq una ataaseq, uuma ukiup ataatsip ingerlanerani imaalisimavoq Tuluit Nunaanni, misissorsimavaa ungasinngitsukkut. Koori juullisiutissaq tulunnut ilaqutariinnut akikinnerpaaq. Ukiup ataatsip matuma siorna ullormannalu pisiarunik 18 procentimik akitsorsimapput taakkua imarisaat. Tassalu akisunerulerpata pisiassat taava soorunalimi akikinnerusuni ilaa ujarlilissapput. Taamatut nunani ataasiakkaani niuerfiusuni aningaasaqarnikkut pissutsit allanngoralaartuaannaavittut eqqarsaatigalugit nunatsinninngaanneersuni tuniniaaniarani kakkattorujussuusariaqannguatsiarpoq, taakkunani taamatut ittunik niuerfinni tuniniaanissaminut. Sunaana taamaannerani pisariaqartoq? Tassa pissanganartuuvoq Tuluit Nunaanni pissutsit eqqarsaatigalugu tassa nalunngilarput tuluit EU-minngaanniit aniniartut. Taamaattumillu niuerfik taanna ukkanniaraanni aamma eqqaamasariaqarpoq piffissaagallartillugu niuerfimmi taassuminnga qularnaarinninniarluni akitsuusigaanngitsumik imaluunniit akitsuusigaavallaanngitsumik akitsuusisoqassappat. Piffissaagallartillugu peqataanissaq, attaveqarnissaq. Tassa nunatsinninngaanniit naalakkersuinikkut eqqarsaatigalugu. Tassa nunatsinninngaanniit naalakkersuisuni eqqarsaatigalugu. Taassumalu malitsigisaanik aamma niuertut. Taakku aamma nassatarineqartariaqarput niuerfissatik aamma attatiinnarnissaat piginiarlugit. Tassa eqqumanissaq pingaarutilerujussuuvoq massakkut Tuluit Nunaanni, tassami raajat Europami tassaagunarpoq Tuluit Nunaat annertunerpaamik tunitsiviusartoq raajat eqqarsaatigalugu aamma ataatsimut isigalugu aalisakkanik. Taamaammat pingaarutilerujussuuvoq EU-minngaanniit isumaqatigiissuteqarniarneq massakkut naammassilinnguatsiartoq tuluillu akornanni. Malitsigisaanik pisussat suliassanngormata EU, aamma Tuluit Nunaat nunani allani niueqatigisartakkaminut aamma isumaqatigiissuteqartitertussaassagamik. Taamaammat naalakkersuisut pisussaaffeqarput aammalu niuertut malitsigisaanik niuernermik attaveqatigiinnerit taakkua pitsaasumik naammassissappata. Tassa politikkikkut aamma qanoq suliniuteqartoqartariaqarpasippoq tuluit nunaat niuerfik annertoorujussuummat aamma annaasaqassanngikkaanni tassunga immaqa inissiisoqartariaqaraluarparluunniit. Tassami Tuluit Nunaat EU-minngaanniit aninermigut niueqatissaminik ataasiakkaarluni taava isumaqatigiinniartussaatitaavoq. EU-mi, ila EU-p isumaqatigiissutaaninngaanniit kaanngartussaagami. Aamma nunatsinnut taamaappoq. Eqqarsaatigisassat allat ilagivaat aamma EU-mut imminermut sunniuteqartussaammat. Tuluit Nunaata ilaasortaanerminut akiliutigisartagaat peertussaapput. Taamaalilluni EU-mi ila aningaasat agguaanneqarsinnaasut ikiliussaallutik. Taanna aamma soorunalimi eqqumaffigisussaavoq nunatsinninngaanniit EU niueqatigiiffittut pingaarutilissuartut inissisimammut nunatsinni. Tassa nunani ataasiakkaani susoqaraangat taava qularnanngitsumik arlaatigut uagutsinnut nunatsinniittunut sunniuteqartarpoq. Oqarsinnaanngilagut matoqqagatta sinnerneqarsinnaanngilagut. Ilaana, nunarsuarmi pissutsit nunatsinnut sunniuteqartarput annertoorujorujussuarmik. Aamma taamaammat aallaqqaataani oqartunga ila nunanut allanut pisortaqarfik maani naalakkersuisoqarfik. Nukissaqartariaqarpoq pinngitsoorani tamakkua sianigisassarpassuit aallutissallugit. Aamma piffissami sivisuumi pisortassarsiornikuullutik kiisami qujanartumik pisortartaarpallapput aamma. Taanna neriunarluarpoq, soorlu nunalerinermut aammalu nunani allani sulinermut sungiusimasaqarmat. Taamaalillunilu nunatta qulakkiigassai ulapputigisussaassavai annertuumik. Tassami allamik aamma pisoqarami ila EU taavalu Canada akornanni isumaqatigiissuteqarput, raajat eqqarsaatigalugit akitsuuteqanngitsumik Canadaminngaanniit EU-mut eqqunneqarsinnaalissasut. Tassalu taanna nunatsinnut sunniuteqassangatippisiuk? Tassa pissanganartua tassa taannaavoq. Maannakkut Canadarmiut akitsuuteqanngitsumik EU-mut eqqussuisinnaalertussaapput, eqqussuisinnaalerinngikkuni. Taavalu tassa malitsigisassaa aamma nunatsinni EU-mut raajanik tunisinermi ilumut maannamut akit pissarsiarisarsimasaat tunisassiortut ilumut taanna taamatut qaffasitsigiinnassanersoq. Tassa pissanganartorujussuuvoq taanna. Taamaammat una pingaaruteqartoq tuluit, Tuluit Nunaanni tunitsivigisartakkat attatiinnarneqassappata. Taava aamma piffissaq aallartillugu, piffissaq eqqorlugu. Najuuttariaqartoq aammalu isumaqatiginninniarnissaq ingerlanneqartariaqartoq. Tassa Europamiiginnarallassagut naggataata tungaatigut. Tassa ukiup ataatsip ingerlanerani Europami Inatsisartuni qinersinerit arlallit pipput, soorlu EU-mut ilaasortat nunat angisuut immaqa tamapajaami aqqusaarpaat qinersinerit. Takusinnaavarpullu taakkunani qinersinerni innuttaasut amerlanerujartortut kissaatigigaat killeqarfimmik, qanoruna avataaninngaanneersut nunaminnut pulanaveersaartinnissaat kissaatigigaat, avataaninngaanneersut isertinnissaat tikilluaqquallaarunnaarsimagaat. Immaqa taama oqartoqarsinnaavoq. Qanoruna isumaqartut nunat namminersortut, namminersortuuneq ila avataaniittut pinngitsoorsinnaagunannginnatsigit aamma namminersortuuniaraanni? Sumi siullermik oqaatigisariaqarsorivara, namminersulerniarnerma oqallinneq taama annertutigisoq nunatsinni eqqarsaatigalugu isummerfigisassatut sungiutassagut amerlasoorujussuupput suli ila. Soorlu nunat tamalaat akornanni aaqqiagiinnginnerit, sorsunnerit, qimaasorparujussuit, aatsaat immaqa nunarsuaq oqaluttuarisaanerani nalunngisatsinni nunaminninngaanniit qimarratta taama amerlatigaat. Aamma Europap ingerlatsinermini suliassaani unammilligassaanilu annerpaanngornikuuvoq apeqqut qimaasunut tunngassuteqartoq. Taamaattumik ingalassimatitsinisarineq taassumalu peqatigisaani ila talerperlerpaat, aamma qalipaataanut tunngavigalugu asissuisut imaluunniit allamiunut asissuisut. Taamaalilluni naalakkersuinikkut pissutsit Europami aammalu USA-mi ulluni makkunani, ukiuni makkunani sakkortusiartortupilorujussuupput, aamma nunanut allanut politikkeqarnermut soorunalimi sunniuteqartussaallutik. Talerpilliuniat imaluunniit imminnut mattunniarlutik siunertallit suli pissaaneqarnerulissappata. Tamanna soorunalimi aamma uagut eqqumaffigisariaqarparput ila niueqatigiinnitsinnut suleqateqarnitsigullu allatigut sunniuteqarsinnaammat. Tassami ila, Pavia? Tassa namminiilernissaq taanna tikinneqarpoq aamma tikikkumaarunnaarsivarput qaqugugaluarnersoq. Kisianni eqqaamasassarput kalaallit tassaavoq namminiilissagutta, namminiileruttalu pisussaaffeqalertussaagatta nunarsuarmioqatitsinnut. Taanna eqqaamaannassavarput. Tassalu nunarsuarmioqatigut taakkua pinngitsoorsinnaaginanngilagut, nioqqutissat amerlanerpaartaat taakkua taakkunannga pisiarineqartarmata. Taamaasillutalu flaskeermataarsinnaalluta, koppataarsinnaalluta, illutaarsinnaallutalu akissaqalertarluta. Ukioq manna tassa oktober 30-ani siullermeerlugu aallakaatipparput Qiviarfik. Massakkullu tassa juullertinnagu naggataaq massakkut naammassilerparput. Qujanarujussuaq isiginnaartartunut, isummersorsimasunut, isummanillu uagutsinnut apuussisimasunut Qiviarfik pillugu. Januaarip naalernerani takkuteqqissaagut Qiviarfimmi. Taannalu pitinnagu soorunalimi juullernissaa peqqaartussaammat juullissamut pilluassamaarasi taavalu aamma ukiortaassamut iserluassamaarasi. Pavia Heilmann taavalu Kuupik V. Kleist, qujanaq tamaaneeqatigiittarnitsinnut. Unnussiorluarisi.